Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Karavi Phangchopi Production ahin pen non Karbi lam kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Lapen ke nanglitum komat matsi Karavi Phangchopi alunjir karju ning chingsam-ik nai nailo comment section along pachinipon-iktha. Tangte pini video pangchengpon-iklonang. I can fly. Karavi Phangchopi Production ahin pen kasonsepon non Karbi lam kanarjan kimi amen lake Nebang Pacham. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo. Lapen ke Karbi alunjir kelun theknei atse kejumenei alunsepi, lunsepi Karavi Phangchopi. Labangso lam kanarjan along cheparjanpon abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-iklongji lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei atse kejumenei alunsepo mate Karbi lam kanarjan along cheparjandun theknei abangphu akehai Bijoy Lekthe. Lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo mate Karbi lam kanarjan along cheparjandun theknei abangphi akehaipi Barsa Beypi. Labangso alunjir music lapen mastering abangphu lake akehai Rex Boro. Labangso alunjir lyrics abangphu lake akehai Dharmesh Teron. Director of photography abangphu lake akehai Bitu Baba. Labangso lam kanarjan along makeup artist lake akehaipi Punom Sonar. Labangso lam kanarjan along direction lapen ke choreography abangphu lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo mate Karbi lam kanarjan along choreography kethandun theknei abangphu akehai Jitul Timung. Labangso lam kanarjan nonsi cheparjanpon-ikbomlang. Lapen ke labangso lam kanarjan ka-release ponji aputhak akehai Bijoy Lekthe kopisi kaningjepon-ikma nanglitum arjupon-iktha. আজি গানটোৰ বিষয়ে অকণমান কিবা? ৰবি, ধুনীয়া, তোমাৰ গানটো ভাল পাওঁ মই বাৰু। বা অকল ময়ে নহয়, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজেও ভাল পায় বহুত। তে আশা কৰিছোঁ এই গানটো বহুত ভাল পাব ৰাইজে। Nelitum Karbi Anglong arat kadokave tame la Korobi Phangchopi official YouTube channel along, koson majang te alun amen? Alun amen ke, Nebang Pacham. Nebang Pacham. 9 arni release po. Please, kadokave ta lang-un-vek tha. Thank you. Labangso lam kanarjan langmepikji, lapen ke alunjir sitame arjumepik. Ilitum prapjin pen labangso lam kanarjan Korobi Phangchopi official YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang ponlongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pon-ikvetlo. Kardom.